Ыйтсамӑр ҫумӑр пӗлӗчӗсенчен, мӗскер ҫунӑ пайтах? Уяр ҫанталӑкра юхса иртет, ҫӑлӑнмасть Куллен-куллен мӗскӗнлӗхе тени мӗскер тени тӑван, ыйтсамӑр кайӑк хур ушкӑнӗнчен, мӗскершӗн вӑл пайтах шурамӑкран вӗҫсе иртет, анмасть та хӗвелен, мехел ҫитмен. Ӗнтӗ мехел тени мӗскер тени пулать? Ыйтсамӑр пахчари улмуҫҫирен, манӑн ҫеҫки чӑмӑртансах ҫитсен, тепре ҫӑркаҫатех ҫурӑличчен. Мехел ҫитмен. Мехел тени мӗскер тени ӗнтӗ? Ыйтсамӑр Сӗрме купӑс каччинчен мӗскершӗн вӑл патне-патнех ҫитсен пусмасть вӑл хӗлӗхне пӳрнепелен. Мехел ҫитмен. Мехел ҫитсессӗн ҫумӑр ярӑнать, ҫунатлӑ чун ҫӳлтен ҫӗре анать, чечек папки илемлӗн ҫурӑлать, йӗркипелен юрри те юрланать. Тимӗр тустава сӳтен те пире хӑнана. Кӗрекене кӗрсе ларсан пӗр куркаҫ парсан ай-яй хӑварса паран. Кӗрекене. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, питӗ телейлӗ ҫынсем эпир паян. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн каллех уяв кӗрекине тӑма мехелӗмӗр ҫитрӗ. Мехелне пуҫараканӗ мехел ҫитмест-ҫитмест тесе тӑракан Вера Кузьминична хӑй. Унӑн тин кӑна Республикӑри пӗрремӗш номерлӗ типографире «Театр манӑн пурнӑҫӑм» ятлӑ сумлӑ кӗнеки пичетленсе тухрӗ. Сире сцена ҫинчи пултарулӑх ячӗпе эпир пӗрре кӑна мар саламланӑ. Халӗ вара хӑвӑрӑн талантӑрӑн ҫӗнӗ енӗ, кӗнеке ҫырас ен Питӗ пирӗн умма курӑмлӑн тухнӑ ятпа саламлама тивӗҫлӗ. Саламлатпӑр! Вара, хисеплӗ тӑвансем, паян ҫак кӗнекене Вера Кузьминичнан пире пурсӑмӑра та савӑнтаракан ҫӗнӗ шая пирӗн чун-чӗремӗре ҫӗклекен кӗнекине пахаланӑ май Сирӗнпеле пӗрле калаҫса илесшӗн, театр ҫыннисене хутшӑнтарасшӑн, ӑслӑлӑх ҫыннисене хутшӑнтарасшӑн ҫав калаҫӑва. Вара ҫак уявра чунӑмӑрсене кантарасшӑн. Хисеплӗ Вера Кузьминична, калаҫӑва питӗ пуҫарас килет. Тӑван министерствӑран килнӗ Хамӑр ҫыннӑмӑр Роза Михайловна Лизакова каланинчен. Хирӗҫ мар эсӗ, Роза Михайловна? Паллах, хирӗҫ мар. Мӗнле хирӗҫ пулӑн, ҫынна саламламашкӑн. Хисеплӗ Кузьминична, хисеплӗ паянхи уяв пуҫтарӑннӑ юлташсем, Вера Кузьминичнапа пӗрле ҫынсем, унӑн творчествине асӑрхаса юратса пурӑнакан ҫынсем. Ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ уяв ҫӗнӗ ҫын ҫуралнипе танлашать тесе шутлатӑп яланахи. Мӗншӗн тесессӗн кӗнекене ҫырма, кӗнекене пуҫтарма чи малтанах чунран чунра пуҫтарӑннӑ туйӑмсем малта пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекене даже ҫырнӑ чухне, ӑна хатӗрлесе кӑларнӑ чухне, ман шутпа, Вера Кузьминичнӑн шухӑшӗсем, унӑн туйӑмӗсем чи ҫутӑ кӑмӑлӗсем пулнӑ, паллах. Вера Кузьминична, сире те, хамӑра та, пурне те ҫакӑнта пуҫтарӑннисене те ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ячӗпе чунтан саламлас килет. Тата вулакансене малалла сирӗн кӗнекесем ҫитессине шанса тӑратӑп. Ҫавӑнпа та культура министерствинчен тата вулакансенчен пуринчен те сире пысӑк тав. Питӗ пысӑк тав сире, Роза Михайловна. Ӑслӑ сӑмахсемшӗн, кӑмӑллӑ сӑмахсемшӗн, лайӑх сӑмахсемшӗн чӑнах та Вера Кузьминичнӑн ҫак кӗнекери ӗҫӗ-хӗлӗ ҫак сӑмахсене тивӗҫлӗ тесе шутлатпӑр эпир. Халӗ сӑмах парас килет, хаклӑ юлташӑмӑрсем. Тӑвай ентешлӗхӗн ертӳҫине, хисеплӗ ҫыннӑмӑра Иван Егорович Дмитриева. Вӑл кунта, Иван Егорович, ытларах та сирӗн кунта лармалла. Иван Егорович Дмитриев, Тӑвай районӗ, ентешлӗх пуҫлӑхӗ. Тӑвай ҫыннисем Шупашкарта питӗ нумайӑн пурӑнаҫҫӗ, вӗсем пӗр чӑмӑра пӗрлешнӗ. Ҫав чӑмӑр ертӳҫи, ҫав йыш, пултаруллӑ йыш ертӳҫи Иван Егорович. Хаклӑран та хаклӑ Вера Кузьминична, хисеплӗ президиум, хисеплӗ ентешсем, тӑвансем. Калас пулать, ҫак кӗнекене эпир пӑртак маларах кӗтнӗччӗ. Ҫак кӗнекен тухасси ҫулӗ тумхахлӑ та йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн-ха ҫавӑн пек пулчӗ ӗнтӗ? Ӑна Каласа, каласа тӑма кирлӗ мар, мӗншӗн тесессӗн эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр, паянхи кун укҫа-тенкӗсӗр кӗнеке кӑларма питӗ йывӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн май ҫуккӑ. Вӑт ҫавӑнпа та ҫак кӗнеке тухрӗ ӗнтӗ ҫак юлашки кунсенче, а унӑн тухмаллаччӗ ҫак Вера Кузьминичнӑн юбилейӗ умӗн. Ну, мӗнле калаҫҫӗ, вырӑсла калаҫ ведь лучше поздно, чем никогда. Чӑвашла лайӑхах куҫараймастӑп, каҫар уншӑн. Ну, калас пулать, ҫак чи малтанхи ҫынсен шутӗнче Вера Кузьминична ҫак кӗнекене хӑй алӑ пусса, хӑй аллипе ҫырса мана парнелерӗ. Конечно, эп ҫакӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Вот ҫак кӗнекене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эп ӑна ирхине пӑхатӑп, каҫхине пӑхатӑп. Вот ҫак пӗр эрне хушшинче пӑхрӑм та ӑна чӑнах та пӑхмалла мар, вуламалла. Пӗрре кӑна вуламалла мар, иккӗ-виҫҫӗ вуламалла. Кашни йӗркине чӑнах та иккӗ-виҫҫӗ вуласассӑн вӑл чӗрене пырса тивет. Вӑл кӑтартса парать ҫак кӗнекери статьясем мӗнле тарӑн шухӑшлӑ, мӗнле пысӑк ӗмӗтлӗ, ҫавӑн пек ҫӗр ҫинче вӗҫсе ҫӳрекен унӑн ури ҫӗре лекмен, ҫавӑн пек вӑл ӗҫлесе халӑхӑн пурнӑҫне кӑтартса панӑ. Ҫак хӑй пирӗн Чӑваш академи театрӗн сцени ҫинче тата ҫавӑн пекех республикӑри, Российӑри тата ют ҫӗршыври сценӑсем ҫинче. Чӑнах та, ҫавӑн пек ӗҫ тӑвакан ҫынна ҫавӑн пек пысӑк ят та панӑ. А ҫав ҫынни ӗнтӗ вӑл манӑн ентеш. Эпир унпа Енӗш Нӑрваш ялӗнчи ҫӑл куҫӗнче юхса тухакан шыва ӗҫсе ӳснӗ. Унти ҫерем ҫинче чупса ҫӳренӗ. Ҫарран та чупнӑ, шпатипе те чупнӑ, калушшипе те чупнӑ, аттипе те, пушмакӗпе те чупнӑ. Ун хыҫҫӑн ялтан тухса кайнӑ хыҫҫӑн, районтан тухса кайнӑ хыҫҫӑн эпир час-часах хамӑрӑн тӑван яла, Тӑвай района, тӑван района кайса унти ҫынсемпе тӗл пулатпӑр. Вот ҫак кӗнекере те ӗнтӗ ҫак пурнӑҫ ҫинчен, ҫавӑн пек тӗлпулусем ҫинчен Вера Кузьминична питӗ нумай ҫырса кӑтартрӗ ҫак кӗнекере. Ну, калас пулать, унӑн ӗҫӗ, унӑн пурнӑҫӗ, унӑн пултарулӑхӗ, пултарулӑхне Пӗтӗмпех ҫырса кӑтартас пулсассӑн ҫакӑн пекки тата вунӑ кӗнеке ӗҫне кӗрсе пӗтмест пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Тӗрӗс-и? Вот. Ҫавӑнпа та, Вера Кузьминична, эп сире саламласшӑн. Эсир мӗнле каламалла, ӗҫ ҫынни, чӑваш хӗрарӑмӗ, амӑшӗ, кукамайӑшӗ, асламӑшӗ тата ҫавӑн пекех эсир писатель, прозаик, поэт. Ну, эп пурне те калаймастӑп, мӗншӗн тесессӗн манӑн ӑна калама, пурне те калама кунта Сементер пек калама пултараймастӑп, ҫавӑнпа та вӑл эп каламаннисене, калайманнисене ман хыҫҫӑн тата калать пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та Вера Кузьминична сире ҫак кӗнеке тухнӑ ятпа саламласшӑн. Сывлӑх сире, телей, ӑнӑҫу, сирӗн ҫак тапса тӑракан вӑй-хал вӑл нумай вӑхӑт хушши ан сӳнтӗр. Вӑл пире Ҫак Чӑваш Республикинчи уйрӑмах чӑвашсене тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинче пурӑнакан ытти халӑхсене те нумай хушши савӑнтарса пурӑнтӑр. Сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сире, Кузьмична. Канаш ентешӗн ик сӑмах хушса каласа хӑварчӗ юнашар. Канаш ентешлӗхӗ сӑмах калама кӑмӑл туни ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ пирӗншӗн. Анатолий Кипеч пирӗн хушӑра. Мӗншӗн тесессӗн Вера Кузьминичнапа эпӗ ҫуралнӑ яла чукун ҫул урлӑ пӗр еннелле икӗ ҫухрӑм ҫурӑ, тепӗр еннелле икӗ ҫухрӑм ҫурӑ. А ҫамрӑк чухне, автобус ҫӳремен чухне вӗсем Кипеч станцине пригородный бала ларса Канаша ҫӳренӗ. Вӑт ҫавӑнпа пирӗн колхоз ҫӗрӗсем те, чиккисем юнашарах. Эпир вара ӑмсанса паттӑмӑрччӗ, ах, нӑрвашсен тырри пулни мӗнле, пирӗн мӗншӗн начар-ши тесе кулянатӑп. Вӗсем яланах малтаччӗ, пултаруллӑ пулнӑ вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн ҫав ялта унта чи ватӑ шкулсенчен, чи малтан уҫнӑ шкулсенчен пӗри ҫанта вырнаҫнӑ Нӑрвашра. Вара ҫав Нӑрваш вӑл, тӗрӗссипе каласассӑн, пирӗн чӑвашсемшӗн Тӑвай районӗ вӑл Чӑваш Афины те пӗр-пӗр ӑна тӗрӗссипе каласассӑн. Ман пӗр кӗнекере ҫав пек калани пур. Районӗ пысӑк мар, анчах та тӑвайсем Чӑваш Афинӗнче пурӑнакансем тесе пӗр Нӑрвашра кӑна кам-кам ҫуралман пуль чӑваш культурине ҫӗклекенсем. Ку кӗнеке тухасси пирки эпӗ питӗ лайӑх пӗлсе тӑнӑ. Вӑл кӗнеке мӗнле шуса пынине эпир канашсем ҫав тери лайӑх асӑрхаса пынӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак кӗнекене кӑларас ӗҫре канашсен тӳпи самаях пысӑк пек курӑнса кайрӗ Вера Кузьминична. Ҫапла вӗт? Пирӗн ентешӗк президиумӗсем, вӗсем пирӗн банкирсем, Вӗсем тепӗр чухне манпа та калаҫса илеҫҫӗ. Вӗсен эпир шутланӑ тӑрӑх вӗсем ҫак ӗҫре пысӑк пулӑшу пачӗҫ. Эп ӗнтӗ мухтанса мар, ҫавӑн пек Вера Кузьминична кӑшт та пулсан пулӑшма май пурришӗн Пулӑшма пултарнишӗн хамӑр канашсем савӑннине пӗлтерес тесе ҫакӑнта сиксе тухрӑм. Эсир мана репертуартан та кӗтмен те пуль-ха килмест калаҫать тесене. Вара ҫавна май хамӑн тин ҫеҫ тухнӑ кӗнекене хисеплӗрен те хисеплӗ, сумлӑран та сумлӑ Вера Кузьминичнӑна тӑван халӑхӑмӑршӑн тунӑ ырӑ ӗҫсемшӗн чунтан-чӗререн саламласа, иксӗлми телей тата вӑрӑм ӗмӗр сунса асӑнмалӑх автортан тесе ыранхи кун сӑнарӗ пластик пирки шухӑшласа ҫырнӑ вӗр-ҫӗнӗ кӗнекене парнеленӗ. Анатолий Ильич, мӗнле икӗ кӗнеке пахалӑхне пӗрле ирттеретпӗр-и халь вара? Чӑнах та, Анатолий Ильич каланӑ пекех, Вера Кузьминичнӑн театр манӑн пурнӑҫӑм кӗнеки калама ҫук пуян. Пӑхӑр-ха, камсем хутшӑннӑ Вера Кузьминичнӑпа пӗрле ҫав кӗнекене кӑларас ӗҫе. Леонид Агаков, ырӑ ятлисем, Петр Андреев, Лаврентий Таллеров, Аристарх Дмитриев, Данилова, Юлия Силем, Хветӗр Акивер, Кирилл Кириллов, Николай Терентьев, Иосиф Дмитриев, Аркадий Эскель, Алексей Талвир, Нинель Ургалкина тата ыттисем, тата ыттисем. Ҫакӑн ҫинчен калать Вера Кузьминична. Сирӗн хӗвеллӗ чунӑр, Вера Кузьминична, ҫав ҫынсен чунне кӗрсе тухса пурне те пӗр ҫӗре, пӗр ытама пӗрлештерсе ҫакӑн пек Хӗвел пайӑрки пек кӗнеке тума пултарнишӗн ҫавӑнпа эпир сире тав тӑватпӑр. Тавах. Кӗнекене кӑларас ӗҫе пирӗн хушӑра ларакан пӗр ҫамрӑк йӗкӗт Владимир Васильевич Степанов ятлӑскер ҫав тери хастарлӑн та пуҫаруллӑн хутшӑнчӗ. Вӑл кӗнеке ҫыракан ҫын хӑй те Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче ҫуралнӑ. Ак, хыҫалта тӑчӗ вӑл, кунталла утать. Вара роман хыҫҫӑн роман ҫырать ҫак ача. Пӗр романӗ Сихампар йытти ятлӑ. Салтакра вӑл Лӑпкӑ океан матросӗ пулнӑ. Халь ӗнтӗ Халӑх шкулӗ ятлӑ журнал редакцийӗнче ӗҫлет. Пурне те каласа пӗтерме ҫук. Ҫак ача вӑл шӑпах Владимир Степанов. Типографи тӑрӑх чупаканӗ, унта килӗшӳсем тӑваканӗ, пичечӗсене ҫапаканӗ, лери хӗрачисене типографи хӗрӗсемпеле пӗр чӗлхе тупаканӗ, йӑлтах ҫак Владимир Степанов пулчӗ. Халь ӑна сӑмах парар-ха. Хытӑрах кала. Хытӑрах кала. Вера Кузьминична пирки ӗнтӗ кунта нумай нумай каларӗҫ, пурте каларӗҫ. Ну, кумек шӑпа ӗнтӗ пире вӑл Пӗлмех, пӗлмех пулмах, ну, ыранах Вера Кузьминична патне пырса мӗн вӑл телей пирки уже тракта ҫырса тесе нумалла. Ну, пӗр япала кӑларчӗ вот халь, да, ну, кӗнеке план темскерсем пирки каламастпӑр, да, темиҫе планлӑ, ҫав кӗнеке пайӗсем ҫав плансене аванах кӑтартса пыраҫҫӗ вӗсем. Ну, ман ӗнтӗ, мана ҫав пӗр япала питӗ кӑтӑш Вӑл, ну, Вера Кузьминична пурнӑҫӗ телейлӗ, чӑнах та. Ҫав телей пӗр кубометр пысӑкӑш мӗн ӗнтӗ вӑл Калӑпӑшӗ тепӗр вӑл ҫав ҫав театр пурнӑҫӗ тепӗр. Вот ҫав вуласа ларап та хӑй ҫав вӑхӑтра чӑваш культури пӗтӗмпе театр йӗри-тавра ҫаврӑнса пынӑ. Ҫав пурнӑҫра пурӑнса, ҫав театрта выляса, спектакльсенче спектакльсем лартни вӑл хальхи вӑхӑтра ӑнланмалла та мар, но питӗ пысӑк телей пуль пек. Укҫа театр вӑл театр пулнӑ. Халь ӗнтӗ ҫырми пуҫламалла пуль театра ҫитерет. Вара нумай калаҫса тӑман ӗнтӗ. Эпир кӑшт ҫав Ялав редакципе, вот Александр Врашкин ячӗпе ӗнтӗ, Искусство ячӗпе мӗнле туризмран. Ҫакӑн пек пӗчӗк япала парнелешӗ Вера Кузьминична. Аякран тухмалла только, ҫывӑх мар. Эп мар пуль. Ытла ҫамрӑк кунта. Ӗнер ӳкерсе илнӗ кӑна. Мар, ӑна пӗр вӑхӑт машина туса Юрий Сементеров Аркадий Тухату сӑмахсем те пӗлет, хитре калаҫма пӗлет, тухатма та пӗлет. Темӗскер пӗрле туса вӑхӑт машина туса карӑмӑр ҫав ултӑмӗш ҫулсене ҫантан вара ӳкерсе илсе кунта кайса илсе килтӗмӗр. Ырӑ ҫыннӑмӑрсем, сирӗн кӑмӑлӑра шута илсе хамӑрӑн калаҫӑва ӗнтӗ пӗр сӑвӑпа, юрӑпа ылмаштарса, сыпӑнтарса пырас тесе шутларӑмӑр. Питӗ итлесе пӑхас килет халь ҫакӑнта ларакан Надя Кириллова шухӑш-кӑмӑлне. Мӗнле палӑртӗ-ши вӑл халь хӑйӗн чунӗнчи хавхаланӑва? Ахӑртнех сӑвӑпа палӑртать пуль ӗнтӗ. Тархасшӑн, Надя. Надя Кириллова. Ну, Вера Кузьмична чун-чӗререн лайӑх япала, хитре япала кӑларнӑ ятпа саламлас килет. Ҫав ятпа Федор Павловӑн хитре ятлӑ произведение вуласа парасшӑн. Хитрене чӑваш питӗ юратать. Ҫавӑнпа та чӑваш юррисенче хитре ҫинчен нумай каласа юрмалла. Мӗн хитре? Хитре вӑрман, ҫӗмӗрт ҫурӑлнӑ чух, хурӑн ҫулҫи сарӑлнӑ чух. Хитре пахча, унта ҫӗмӗрт тата ытти чечексем шӑтнӑ чух. Хитре тӗнче, ӑна хӗвел ҫутатнӑ чух. Ҫавӑнпа та юрлаҫҫӗ. Хӗвел хӗрсе, хӗвел хӗрсе, хӗвел хӗрсе тухсассӑн, килет тӗнче, килет тӗнче, килет тӗнче илеме. Ун пек чух епле урамра хитре пулас мар. Хӗрӗсем те ҫӳлти ҫӑлтӑр пек, ачисем те Питӗр ачисем пек хитререн те хитре шеремет. Чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр та, чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр. Ҫичӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр, ҫичӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр. Пирӗн вӑйӑра ҫитмӗл хӗр те, пирӗн вӑйӑра 70 хӗр. Ҫитмӗлӗш те сарӑ хӗр, ҫитмӗлӗш те сарӑ хӗр. Мӗнле ҫынна чӑваш хитре тесе шухӑшлать? Юрӑра хисеплеҫҫӗ ҫӳллӗ ҫынна, тӳрӗ те сарлака кӗлеткене, вӑйлӑ ҫынна, ҫирӗп кӑкӑрлӑ, уҫӑ чунлӑ ҫынна. Хитре кӗрсен яштак пулмалла. Акӑ мӗн тесе каланӑ юрӑра. Савни анать шыв хӗрне кайса сивӗ юрласа. Сасси шӑпчӑк сасси пек, пӗве амаш пӗве пек. Епле-ха, хитре мар-и? Сасси шӑпчӑк сасси пек тет. Хитре тӗслӗрен Сарӑ та хитре, хура та хитре. Анчах та темшӗн чӑвашсем хитрене сарӑ теҫҫӗ, хитре мара хура теҫҫӗ. Анчах та тепӗр чух сарӑ ҫӳҫлӗ хӗр те хитре мар. Тепӗр чухне вара хура ҫӳҫли те ытармалла мар хитре. Ҫавӑнпа та сарӑ тени шухӑшласа каланӑ сӑмах. Хура та ҫавнашкалах. Кам хура? Кам ӗҫлет, тарпа касӑлать, тӑпрапа витӗнет, ҫав хура. Кам сарӑ? Кам ӗҫлемест? мӑнтӑрпа ҫемҫетет, ҫав сарӑ. Ҫавӑнпа та пире хура халӑх тенӗ. Ӗҫлемен улпутсене шурӑ шӑм тенӗ. Ӗҫлеме тарма питех никамӑн та кӑмӑл ҫук. Канлӗ ӗҫлемесӗр пурӑнма пурте юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сарӑ пурин те пулас килет. Мӗншӗн тесен вӑл канлӗ пурнӑҫран килет. Хура никамӑн та пулас килмест, мӗншӗн тесен вӑл ҫитмен пурнӑҫран килет. Хурапа сарӑна диалектика ҫӗҫҫипе хырса пӑхсан ҫавӑн пек туйӑнать. Чӑваш юррисенче сарӑ тени ҫав хитрене палӑртать. Тавтапуҫ Надя питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ итлемешкӗн. Вулатӑн та хаклӑ тӑвансемӗр Вера Кузьминичнӑн кӗнекине Тӑвай тӑрӑхӗнчи ҫӑлкуҫсен ҫав ҫуркуннехи шӑнкӑртатӑвӗ хӑлхара илтӗнсе тӑрать. Паянхи вӑхӑт халь ӗнтӗ паянхи кун ҫуркунне мар пулсассӑн ҫӑлкуҫ шӑнкӑртатать, шӑпчӑксем юрлаҫҫӗ, улмуҫҫисен ҫурӑлнӑ вӑхӑтри темле сенкерлӗх, кӗренлӗх куҫ умне тухса тӑрать. Мӗнрен килет ҫакӑ? Ҫакӑ вӑл хисеплӗ тӑвансемӗр Тӑвай ен ҫӗршывӗн илемӗ ҫинчен, пуян пулнинчен килет пулчӗ тесе. Ҫавӑнпа та Тӑвай тӑрӑхӗнчен килнӗ ырӑ ҫыннӑмӑра Вера Кузьминичнӑн ентешне Владимир Алексеевич Венеркене сӑмах парсассӑн питӗ вырӑнлӑ пулнӑ пек туйӑнать мана. Эсир мӗнле шутлатӑр хаклӑ тӑвансем? Владимир Алексеевич сире вара ҫакӑнта ыр ҫынсем умне, халӑх умне тухма чӗнме ирӗк парӑр. Вӑл Владимир Алексеевич Енӗш Нӑрваш администрацийӗ ертӳҫи. А, совхоз ертӳҫи, питӗ аван. Ертӳҫӗ пӗр сӑмахпа каласан ҫапла. Тата Хаклӑ Вера Кузьминична, паянхи уява пуҫтарнӑ юлташсем, сире малтанах Вера Кузьминична ҫуралса ӳснӗ ялта Енӗш Нӑрваш ялӗнчи ӗҫченсенчен питӗ пысӑк салам сӑмахӗ каласшӑн. Ҫирӗп сывлӑх иксӗлми телей сунасшӑн. Чӑнах та, Вера Кузьминична Эп кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пӗтӗм ҫӗршыв Раҫҫей сирӗнтен тӗлӗнет. Мӗнлерех эсир пуян ҫын, кӑмӑл енӗпе каласшӑн эпӗ. Мӗнлерех эсир талантлӑ. Чӑваш патшалӑх академи театрӗнче эсир ҫӗршер сӑнарсене калӑпласа вӗсене сценӑсене кӑларса пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсене савӑнтараса пыратӑр. Ҫав ҫакӑн пек чаплӑ кӗнекене кӑларма та вӑхӑт тупрӑр эсир. Ку кӗнеке вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн кӑна мар, пирӗн пулас ӑрушӑн те питӗ пысӑк калӑпӑшлӑ кӗнеке. Мӗншӗн тесен ҫак воспитани енӗпе, чӑваш культурине малалла аталантарас енӗпе сирӗн кӗнекен хакӗ ҫуккӑ. Вӑл питӗ пуян кӗнеке. Эп унпа халь пуҫланас умӗн кӑна пӑртак каласа лартӑм та, вӑл чӑнах та питӗ тарӑн шухӑшлӑ, вӑл пире чӑваш халӑхне аталантарса, вӑл воспитани парас енӗпе вӑл чӑнах та питӗ лайӑх кӗнеке те. Манӑн паянхи кун Вера Кузьминична Чӑнах та пӑртак хумханап та эп артист мар, калаҫма хумханатӑп та, ҫавах та савӑнатӑп та. Эпир Владимир Васильевичпа килтӗмӗр сире саламлама. Вера Кузьминична, тепӗр хут сире саламлатпӑр. Эсир пурришӗн сирӗнпе пӗр мухтанатпӑр, эсир пурришӗн эпир савӑнатпӑр. Тавтапуҫ сире. Мана хирӗҫех питӗ хисеплӗ ҫын ларать. Росгосстрах Чӑваш Ен ятлӑ фирма ертӳҫи. Вӑл ӗнтӗ ҫак кӗнекене кӑларас ӗҫе питӗ хастаррӑн хутшӑннӑ. Хӑй Тӑвай районӗ мар пулсассӑн та. Юнашар. Елчӗк каччи ӗнтӗ мӗнле аякра пулма тума пултартӑр ҫак сумлӑ ӗҫрен? Вӑрмар. Вӑрмар. Вӑрмар юнашарах. та юрать, чӑвашла та юрать, вӑрмарла та юрать. Ҫак хӗрача ман главный бухгалтер. Вӑл чӑваш ачи. Мӗнле паллашар-ши унпа эпӗ? Семен Матвеевич Куковин племянник. Леш Хошенко вӑл? Тетюшский районта. Сам все калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ вырӑсла Мы очень горды тем, что Росгосстрах участвовал в издании этой книги. Хоть и малую толику мы оказали помощь. Поэтому вы знаете, что система государственного страхования всегда она служила для народа, но когда речь идет о таких крупных личностях в истории чувашского народа, как Вера Кузьминична Кузьмина, мы не могли остаться в стороне, само собой. Очень хорошо, что великие люди, и русские, и чуваши, и татары, оставляют для нас большие содержательные книги, как, например, «Маршал Жуков. Воспоминания и размышления». Это равноценная книга для нее, я полагаю. Поэтому очень приятно, что эти великие люди успевают, несмотря на возраст, и издавать, и говорить, и оставить глубокое наследство после себя. Я вот здесь ценю прежде всего вот это мероприятие. Не мы одни, но, к сожалению, город Чебоксары и Чувашская республика не очень богатая страна и не очень богатый город. У нас не очень много предприятий, олигархов, руководителей, у кого есть деньги. Можно пересчитать человек 30, 40, ну, 50. Очень мало. Поэтому нам тяжело жить, но тем не менее, под руководством, как раньше говорили, партии и правительства, под руководством президента и кабинета министров, нам удается преодолеть многие невзгоды и многие нехорошие дела. Поэтому от имени Росгосстраха, Вера Кузьминична, примите маленький подарок. Называется «Росгосстрах по всей России». Вот. Теплая, вот не гладить. Вот. И еще есть такой сувенирный набор. Это для вашего дома, для квартиры. О, спасибо. С нашим офисом. Ага. Коридор такой, квартал называется. И вам цветы от моей Татьяны. Ой, спасибо. Можно я еще вас послушаю? Да, да, давайте, давайте, давайте. Держит голову, как королева, излучает божественный свет. Эта женщина словно Ева, что спустилась сюда с небес. Шума, кун ман вӑхӑт пулчӗ. Ӑҫта каймалла-ши Ӗҫе кунӗпе лартнӑ лартнӑ та вырӑс театрӗ Казахстан театр опера балета. Унта, кажется, премьера была. Опера из двух частей. Второй чӑваш театрӗн анса пӑхрӑм. Ӑҫта каймалла-ши шухӑшлап. Унта яшши те юратать, ватти те юратать. Билет илтӗм, пӗччен. Кӑҫал ларас тет. Ложӑпа юнашар та вырӑн нумайччӗ. Лартӑм та, лартӑм от души. Мӗн тума, мӗн тума, юрӑ юрлама. Эп сире каламан та, пӑхса тухрӑм. Спасибо. Геннадий Васильевич палӑртса хучӗ пирӗн ҫитес номер мӗнле пуласси ҫинчен. Мӗн тума, мӗн тума, юрӑ юрлама терӗ. Апла пулсассӑн ҫак Тӑвайран килнӗ юрӑ ӑстисене тепре итлесе пӑхар пуль. Питӗ ӑста шӑрантараҫҫӗ вӗт. Виталий мӗнле, эс килӗшетни? Тӑвай хӗрӗсем мӗнле ташласа шураса кӑтартнӑ, ҫав тери килӗшрӗ. Вӗсен унта ҫавӑн пек халӑх ансамблӗсем темиҫе те те, халь вӗсенчен пӗрне кунта таврӑнма чӗнесшӗн эпӗ. Тӑвай ен ансамбль. страници ҫумне страници мӗнле хутшӑнса пынине тӗрӗслесе тӑчӗ вӑл. Редактор редакторах халь пирӗн хушӑра Герман Николаевич тавтапуҫ ӑна. Герман Николаевич сире Вот как ты песню, как-то юлташсем. Эпӗ ҫавӑнта пуҫласшӑн. Артистсем ҫинчен эпӗ кӗнеке издательствинче ӗҫленӗ чухне ҫитмӗлмӗш ҫулсем вӗҫӗнче пирӗн нумай кӗнекесем тухатчӗҫ. Рецензисем питӗ пичетленсе пыратчӗҫ. Кӗнеке издательствинче чи малтанах Борис Алексеев ҫинчен кӗнеке кӑлартӑмӑр эпир. Питӗ хӑвӑрт вӑл саланса пӗтрӗ. Ун хыҫҫӑн ырсем ҫинчен тухрӗ пулас. Ҫапла вӗт? Вот. А пирӗн Вера Кузьминична ҫинчен те пурчӗ унта. Пирӗн редакци заведующийӗ Антонина Ивановна кунта пирӗн камӑн мӑшӑрӗ пулчӗ Антонина Ивановна директор пулса ӗҫлерӗ Малюткина, Малюткина, эпир планласа пынӑччӗ, вӑл та пулчӗ. Вот миҫе ҫул тӑсӑлса карӗ, 25 ҫул, чӗрӗк ӗмӗр тӑсӑлса карӗ ҫырать кӗнеке кӑларасси. Ҫапах та ҫӗнӗ ӗмӗрте, 21 пӗрремӗш ӗмӗрте Кузьмин ҫапла питӗ тӑнлӑ, питӗ хитре кӗнеке кӑларса сире пысӑк та. Вот, а вот рецензисем тенӗрен театрсенчен юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче пирӗн мӗнле хаҫатсенче те тухма пӑрахрӗҫ вӗт. Хальччен пирӗн пирӗн театр ҫинчен ҫырнӑ чухне сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене те пӗлместпӗр теҫҫӗ хӑш-пӗр журналистсем калаҫҫӗ, ҫамрӑк журналистсем уйрӑмах. А чӑн та, ак ҫак театр манӑн пурнӑҫӑм кӗнекере ҫак мӗне сӑмах ҫаврӑнӑшне ҫак кӗнеке урлӑ ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшне пурне тупма пулать ӗнтӗ. Тавах сире, Вера Кузьминична. Ҫакӑн пирки кӗнеке кӑларса пачӗ. Тата кунта Вера Кузьминична ҫырнӑ кӗнекере ытлашши ӑслӑ мӗне хитресе кайнӑ сӑмахсем ҫук. Пурте ансат та мӗне уҫӑмлӑ, пурте чӗрене пырса. Вӑл мӗнле хитре ҫырса парать хӑйӗн тӑвай тӑрӑхне, хӑйӗн ялӗ ҫинче, хӑй хӑйсен ялӗнчен тухнӑ паллӑ ҫынсем ҫинчен чунтан ҫырса парать вӗсем ҫинчен, вӗсем ҫинчен каласа парать. Тата вот пӗлтӗр пире ҫемье ҫулталӑкӗ пулчӗ, кӑҫал ҫамрӑксен ҫулталӑкӗ тесе калатпӑр та эпир. Унта та вӑл хӑйсен хӑйӗн хӑйӗн ҫемйи пирки мӗнле ӑшшӑн ҫырать, Петр Петрович Хусанкайсене, Атнерсене, вӗсене вот ӑна каласа пама май ҫук пулас пулать кӗнекене. Чӑнах пӗр хут ҫеҫ вуламалла мар, темиҫе хут та вуласа тухмалла. Тавах сире Кузьмин ҫапла хитре илемлӗ кӗнеке, тонлӑ кӗнеке кӑларса пани. Эпӗ мӗн каласшӑн, хам енчен. Вот унта нумай рецензисем, мӗнле пирӗн Тӑван Атӑлпа Тӑван Атӑлпа ялавра тухнӑ рецензисем нумай унта ҫак кӗнекере малтан пичетленӗ. Эпӗ ӳлӗмрен те Тӑван Атӑлта май ҫитнӗ таран артистсем ҫинчен, вӗсен пурнӑҫӗ ҫинчен, вӗсен ӗҫӗ ҫинчен ҫырса ҫырса та пичетлесе мӗн тӑватӑп. Пичетлеме сӑмах паратӑп. Тавах сире. Сӑмах пани Герман Николаевич питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Малашне ҫак кӗнеке пирки Тӑван Атӑлта ялавра, ҫав хушӑра ытти хаҫат-журналта та хак парса ҫырнисем тухасса кӗтетпӗр. Ҫыравҫӑсем ҫак ӗҫе хутшӑнни, ӳнер ӑстисем ҫак ӗҫе хутшӑнни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та кунта ҫак ӑслӑлӑх керменӗнче ӗҫлекенсен ячӗпе пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, сумлӑ ҫыннӑмӑр Алексей Александрович Трофимов сӑмах каласассӑн питӗ кӑмӑллӑ пулассӑн туйӑнать. Сире те паллах Пысӑк тав. Паян эпир кунта, сирӗн умӑрта, виҫҫӗмӗш хут каласшӑн. Мӗншӗн тесен эсир нумайӑшӗ ӑна илтмен. Паянхи кун чӑваш халӑхӗн, пирӗн нацийӗн Хусанкайсем пек ӑслӑ, тӑнлӑ, калама ҫук пысӑк шухӑшлӑ. философиллӗ ҫемье урӑх ҫук. Пулман. Пулӗ-ши эп калама пултаратӑп. Ҫавӑнпа та Хуланкайсем ҫинчен калаҫма эпӗ тепӗр чух шикленетӗп, вӑтанатӑп, пуҫра шухӑшлатӑп, мӗн калас-ши уйрӑмах Вера Кузьминична ҫинчен. Ҫавӑнпа та хамӑн сӑмахӑма калама пуҫличчен эпӗ курав ҫинчен каласшӑн. Эсир кунта килнӗ чухне, ҫак пысӑк пӳлӗме кӗнӗ чухне курав куртӑр. Курса ҫӳременнисем кайран тархасшӑн пӑхӑр. Пурӗ 13 ӗҫ. 13 ӗҫ хушшинче улттӑшӗ пӗр пӗтӗмлетнӗ япаласем. Ыттисем уйрӑм ятлисем. Тархасшӑн лайӑхрах вӑл. Нумай пулмасть темиҫе ҫул каярах ҫак ӗҫсене искусство аталанӑвӗнче ҫӗнӗ меслет, ҫӗнӗ аталану тесе калама пӑхатчӗҫ. Анчах та вӗсем пирӗн тахҫанах аталаннӑ иккен. Ӑна чӑвашла манӑн саплӑк мозаики тесе калас килет. Вырӑсла урӑхларах ҫитӗнет вӑл. Ҫак 13 ӗҫре Вера Кузьминична хӑйӗн ӑсне, ӑс-тӑнне, уйрӑмах хӑйӗн шухӑшлавне, философиллӗ шухӑшне ҫавӑнта кӳртсе хунӑ. Хитре, илемлӗ шухӑш, тарӑн шухӑш. Унта тем те пур, тем те пур. Унта халӑх, халӑх шухӑшӗ, халӑх пурнӑҫӗ, унӑн шухӑшӗ, унӑн кӑмӑлӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрте ӳкернӗ ӗҫсене аса илтерекен вырӑнсем те пур. Кандинскине халалланӑ ӗҫ те пур. Тархасшӑн пӑхӑр, тархасшӑн пӑхӑр. Уйӑхӗ мӗне тӑрать, уйӑх тӗсӗ мӗне тӑрать, мӗншӗн вӑл ҫурри ҫеҫ-ши, мӗншӗн ун тӗслӗ-ши? Хура тӗсӗ, хӗрлӗ тӗсӗ, шурӑ тӗсӗ, унта пурте те символ пур, шухӑш пур. Ҫак сӑмахсем хыҫҫӑн эпӗ тепӗр сӑмах каласшӑн. Кӗнеке килчӗ. Кӗнеке килчӗ паян ҫак пысӑк пӳлӗме, наука пӳлӗмне. Кӗнеке килчӗ халӑх пӳлӗмне. Кӗнеке килчӗ наци пӳлӗмне. Ку кӗнеке наци пӳлӗмӗнчи тӑмалли кӗнеке. Ҫавӑншӑн ҫак кӗнекене ҫыракана, ун енчен ҫыракансене тата илемлетме пулӑшакансене, ҫак кӗнекене тӑвакансене калама ҫук пысӑк тав калас килет. Атнер Петрович Хусанкай, яваплӑ редакторӗ кӗнекен Атнер Петрович, тавах сире, эсир Вера Кузьминич ывӑлӗ пулнӑшӑн, эсир Атнер Петрович, то есть Петро Петрович ывӑлӗ пулнӑшӑн тавах сире ҫак кӗнекене йӗркелесе илем пама пултарнӑшӑн. Степанов тепӗр редакторӗ, кӑларӑм редакторӗ кунта тухса калаҫрӗ, калама ҫук пысӑк тав. Унтан эпӗ каласшӑн кунта Терентьевпа Журавлевӑна фото ӳкерчӗкӗсене тунӑшӑн пысӑк тав. Кӗнеки илемлӗ, кӗнеки хитре, кӗнеки пысӑк шухӑшлӑ. Илемлӗ енчен ҫак Бернардо сӑнне выляма пултарнӑ хӗр, Бернардо сӑнне пултарнӑ хӗрарӑм, чӑваш наци артистки, чӑваш юманӗ умӗнче тӑрса аллипе юманне тытнӑ. Символӗ ҫӗрпе тӳпене пӗрлештерекен йывӑҫ. Чӑвашсен сӑнарлӑ, пысӑк чунлӑ юман йывӑҫӗ. Вӑл унпа пӗрле. Тепӗр енче. Унта ун ӗҫсене вырнаҫтарнӑ. Эп каларӑм ӗнтӗ, ахаль илемлетсе тӑнӑ ҫеҫ япала мар. Кунта ҫав философи шухӑшсем. Тархасшӑн пӑхӑр, тархасшӑн курӑр. Эпӗ каларӑм, эпӗ сирӗн ҫинчен калама вӑтанатӑп. Вӑй кирлӗ сирӗн ҫинчен калама. Чун кирлӗ сирӗн ҫинчен калама. Пӗлӳ кирлӗ сирӗн ҫинчен калама. Ӑс-тӑн. Ҫак ӗмӗрте пурӑнмалӑх вӑй кирлӗ. Вера Кузьминична, пысӑк тав сире. Сирӗн кӗнекӗр наци пӳлӗмӗнче. Сирӗн чунӑр халӑхӑмӑрта, эсир хӑвӑр пирӗн умӑрта. Хусанкайсем, пысӑк тав сире. Эсир ҫакӑн пек хӑвӑр аталанӑвӑрта наци аталанӑвӗнче чи ҫӳле ҫитнӗ ҫемье пулнӑшӑн, чи ҫӳле ҫитнӗ кил-йыш пулнӑшӑн сирӗн умӑрта тав туса пуҫӑма таятӑп. Варвар Юрьевна. Пуҫла ҫеҫ калам. Алексей Александрович каланӑ сӑмахсем вӗсем чӗренех пырса тивеҫҫӗ. Чӑнах та, ку халь курӑр тет, ку ҫак татӑк-кӗсӗксенчен тунӑ ӗҫсем чи лайӑххисем Мускавра, шел пулин те, кунта пулаймарӗҫ. Мускава илсе кайнӑ та кӑтартма, халь те тавӑрса памаҫҫӗ та. Вӑл ман чун уҫҫи. Питӗ пурнӑҫра йывӑр килсен ҫак ӗҫпе аппаланап, вара пӗтӗмпех иртсе каять. Вӑл мана пулӑшать пурӑнма. Юман пирки халь каларӗ. Юмана ыталатӑп та, юман мана вӑй парать. Ҫавӑнпа та ку ӳкерчӗкӗн шухӑшӗ питӗ тарӑн. Тен, ӑна хӑш-пӗрисем ӑнлансах та каймасть пуль. Алексей Александрович питӗ лайӑх ӑнланчӗ ӑна. Юман вӑл пирӗншӗн чи хаклӑ йывӑҫ. Вера Кузьминична эпӗ хамӑн пӗр пӗчӗк вӑрттӑнлӑха пӗлтерем-ха. Юман пирки каланӑ чухне ҫакӑнта пирӗн залра Чӗмпӗртен килнӗ сӑвӑҫ Анатолий Юман питӗ эпӗ ӑна ыталатӑп тесен йӑл-йӑл кулса ларчӗ. Анатолий Федорович ура ҫине тӑрса тӑрса пуҫтарӑр та кашни Вера Кузьминична. Анатолий Юман, Ульяновск облаҫӗ. Сӑмах калама кӑмӑл пур-и, Анатолий, мӗнле? Пур. Ара хашшӑн Анатолий Юман. Хисеплӗ Вера Кузьминична, хисеплӗ хӑнасем тата килнисем, сире эпӗ Чӗмпӗренчи чӑвашсенчен хӗрӳллӗ салам калатӑп ҫак чаплӑ кунне, ҫак чаплӑ кун. Паян пирӗн писательсен пухӑвӗ пулса иртрӗ. Унта Тата маншӑн пысӑк событи пулчӗ. Литература ӗҫсемшӗн мана Петр Петр Хусанкай ячӗн преми парса чысларӗҫ. Ку премие илме мана питӗ пысӑк чыс маншӑн. Мӗншӗн Петр Петрович ман учитель пулнӑ. Эп ун шкулне иртнӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Юман ята та вӑл мана пехиллерӗ. Эп малтан хам малтанхи хайлавсене Ермил тесе алӑ пусаттӑмччӗ. Так, алӑ саккӑмӗш ҫулта чӑваш писателӗн пиллӗкмӗш съездӗнче чӑваш поэзийӗнчен доклад туса панӑ чухне Петр Петрович пӗрремӗш хут мана Юман тесе каларӗ. Ман хайлавсене пӑхса тухнӑ чухне. Эп ун маларах унта пирӗн кӑҫалхи калаҫу та пулса иртнӗччӗ. Эпир писательсен керменӗнче тӗл пултӑмӑр ансатран. Ман поэма тухап малаччӗ унта ялавра. Поэмӑна тет мӗнле ал пусасшӑн тет. Эп ӗнтӗ. псевдоним кирлӗ тет, ку Ермилова тет, мӗнле тет-ха тет, палӑк лартнӑ тет. Чӑваш ячӗ кирлӗ тет, ман псевдоним пекки пур терӗм, эп ман атте Юман пулнӑ терӗм. Ун чух эп хам хӑш-пӗр япаласене ҫав пек ҫыркалап хаҫатра тесе. Мӗн, чӑвашсен пӗр юманӗ пулнӑ терӗм эп ӑна, ҫавӑнпа ун пек ҫырма иккӗленетӗп терӗм. Ани тет, тепӗр ҫӗре юман пултӑр терӗ вӑл, иккӗмӗш юман тет. Ҫавӑн вӑл писательсен сотоклад тунӑ чухне ман ята чи малтан юман тесен ҫавӑн хыҫҫӑн юман пулса тӑтӑм. Ҫавӑнпа ун ҫине те хам псевдоним ятлӑ кӗнекене те ҫырса кӑтартрӑм. Кунта вара Анатолий Федорович сирӗн ҫак кӗнекере эсир ҫырнӑ сӑвӑ пур. Хӑвӑр сассӑрпа вуласа парӑр-ха, акӑ. Вуласа парӑр ҫавна, сасӑпа халӑх илтмелле. Ак ҫакна. Ӗҫчен, Ӗҫсен лара-тӑра пӗлмен, вӗренӳре те ӳркенмен, ҫавӑнпа ӗмӗт сӳнмен, сире вӑйпачӗ Мельпомен ҫапла ҫӳлпеле тесен, ҫуталчӗ ҫӑлтӑр пӗрлетсен, ҫунатлӑ ҫунтӑр пӑрахсен, ҫути чӑваш сирӗсенче. Мӗнле вӑйлӑ? Халӗ, хаклӑ тӑвансем, пире пурсӑмӑра та саламлать Николай Гордеев юрӑҫ, актер. Эпӗ пӗччен кӑна саламлани сахал пуль. Вера Кузьминичнана хисеплесе чунтан саламлатӑп ҫак кӗнеке тухнӑ ятпа. Вера Кузьминична ӗнтӗ 20 ҫул театрта ӗҫлесе 11 ҫул эпир унпа гастрольте ҫӳренӗ. Ҫынна пӗлес тесессӗн театрта артистсен гастрольте тухмалла. Пӗр эрнелӗхе кӑна, а эпӗ икшер уйӑх, 11 ҫул Вера Кузьминичнӑпа пӗр коллективра ҫӳресе. Вӑл тӗлӗнмелле хитре те, унпа пурӑнма питӗ меллӗ. Вӑл никама кансӗрлемест, вӑл кутӑнлашмасть нихҫан та. Ирне зарядкӑна тухать вӑл, кӑмпана та пуринчен малта, ҫырлана та пуринчен малта, Янтика вӑрманӗсене те пӗтӗм вӑрмансене пӗрле ҫӳренӗ. Тата Вера Кузьминична ман шӑпара пӗр пысӑк пулӑшу пачӗ. Вӗренсе килсенех ҫамрӑк артист чухне Кӗлпук мучипе Вера Кузьминична, Верапа, мана концертсене илсе тухма пуҫларӗҫ хамӑр хушӑри ачасенчен. Темшӗн мана суйласа илчӗҫ вӗсем, эпир 20 ҫавӑнпа вара мӗншӗн тата калаш, нихҫан та эп курман СССР халӑх артистки те унта каймасть, кунта каймасть тесе тепӗр чухне ялта пӗчӗк кӑна клубсем ҫавна хӗр халлӑ ҫын лармалла. Клуб та мар вӑл, колхоз пӳрчӗ темелле ӗнтӗ, хӗрлӗ кӗтессенче 20-30 ҫын кӑна ларать. Вера Кузьминичнӑпа Игорь это Кӗлпукӗнчи концертсене тухаттӑмӑрччӗ. Питӗ хӑраттӑмччӗ малтан ҫавӑн пек. Мӗнле-ха вӑл? Пӗчӗк эпир пысӑк сцена ҫинче вылятпӑр та унта халӑх аяккарах ларать. Сана кашни подробности курмасть тенӗ пек ӗнтӗ. А кун пек лараҫҫӗ вӗсем тепӗр чухне сана тытма пултараҫҫӗ. А вӑл вӗсем ӑна хӑнӑхнӑ. Эп халь пӗрре иккӗ хутшӑнтӑм. Вӑл чир, ҫак чир мана та лекрӗ. Вӑл пысӑк сцена ҫинче вылянӑ чухне ун пек мӗнле калас-ха, мӗн пулмасть. Хӑвӑн киленместӗн, мӗнле вырӑсла каласан, удовольстви ҫук тенипе ак кӑшкӑрмасӑр, хуллен сӑпай юрлама пулать. Пысӑк сцена ҫинче хытӑрах сасса кӑлармалла вӗт-ха. Ҫавна вара ҫав чирпе мана Вера Кузьминична чирлеттерсе ячӗ пуль тетӗп. Ҫавӑнпа та эстрада ӗҫне тухни те Вера Кузьминична Вера аппан питӗ пысӑк шӑпи. Айтӑр-ха пӗрле хамӑн пыр ыратнине пӑхмасӑрах сирӗнпе пӗрле Вера аппана юрӑ юрласа парасшӑн. Ку сӑмахсене эсир пурте пӗлетӗр. Чӑваш халӑх юрри ку. Ӑҫта каячӗ кеч ҫумӑр витӗр, Ӑҫта каянчӗ кеч ҫумӑр витӗр. Ик ҫула тутӑрӑх шыв юхтарса. Савни санӑн тусу эп пулам-и, Савни санӑн тусу эп пулам-и. Мана ларса юр юрлам-и, Санӑн умна тӑрса юр юрлам-и. Хаклӑ тӑвансем, пирӗн хушӑра Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Николаевич Архипов пулни чунра, чӗрере темле нацилӗх туйӑмне ҫӗклет. Ҫавӑнпа та ӑна сӑмах парас килет. СССР халӑх артистки, Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫынни, Чӑваш халӑхӗн юратнӑ артистки. Эркимил тавтапуҫ сире мана ҫак пек кӗнеке парнеленӗшӗн. Эпӗ питӗ пысӑк парне вырӑнне хаклатӑп. Сирӗн ура парӑмра. Мӗншӗн тесен ҫак пек ӑшӑ сӑмахсем унта ҫырнӑ. Тавтапуҫ сире. Эп мӗн каласшӑн, кунта кӗнеке пирки нумай каларӗҫ. Философи тӗлӗшӗнчен те, шухӑш-кӑмӑлӗн тӗлӗшӗнчен те. Тен, чӑнах та, миссияра пулӑр-ха терӗм. Чӑнах та, вулама тытӑнса кайрӑм та, ӑна пӑрахаймастӑн. Интереслӗ талантсем чӑнах та кӗнекере питӗ нумай. Ҫакӑн пирки каласшӑн чӑн та. Тӗлӗнсе каймалла унта пирӗн эпир ҫак кӗнеке пулман пулсассӑн Атнер, Атнер Петрович мӗнле кун-ҫул курнине те мӗнлерех ун пек тунӑ вӑл. Петр Петрович мӗнле ҫырусем ҫырнӑ, саншкал ӗнтӗ мӗнле ҫырать-ха Вот тет, ҫав Атнера тытса килет, Мускавран килсен тет, кашни каҫ чего делать будем тет. Ҫавӑн пекех ҫырать ӗнтӗ. Вот. Интересно совет сейчас не вулатӑн та, мӗнле каламалла, питӗ кӑмӑллӑ, нумай пӗлмен япалана вӑл пӗлетӗн. Петр Петрович мӗнле пулнӑ, мӗнлерех вӗсем пурӑннӑ, мӗнлерех йывӑр пулнӑ пурнӑҫ вӑл вӑхӑтра чӑнах та. Петр Петрович ҫырать, эпӗ сире тет, халь тӑватӑ апельсин тата тет пӗр бутылка тет, тет, хӗрлерех ярса паратӑп тет. Мӗн ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн ҫав пек ҫимелле, ӗҫмелле, ӑна ӑна ҫир, кӑна ҫир, мӗнле вӑл тӑрӑшнӑ ҫакӑншӑн, шухӑшланӑ ҫакӑн пирки. Хӑй пӗрле пулайманнишӗн пӑшӑрханса ҫырусем урлӑ кашни кун ҫыру ҫырса ҫавнашкал ӗнтӗ вӑй-хал парса тӑнӑ темелле ӗнтӗ. Ҫав ҫырусене вуласан чӑнах та истори тӗлӗшӗнчен те пирӗн чӑваш халӑхӗн чи паллӑ ҫыннисем вот мӗнле пурӑнни чӑнах та прям тытатӑн та ӗнтӗ пӑрахаймастӑн ҫак япаласене, ҫырусене, мӗн вуласа ҫак шухӑшсене палӑртнӑ кӗнекере. Вот. Да, мӗн каламалла? Те ыттисем пекех ӗнтӗ вуласа тухӑр, вуласа тухӑр кӗнекене. Унта чӑнах та вот ҫак самантсем истори тӗлӗшӗнчен вӑл татах та кайран вӑл татах хаклӑрах пулать ҫак. Ҫак кӗнеке халь пин экземпляр кӑна вӑл тӗрӗспе тухнӑ, но кайран вӑл пирӗншӗн татах мӗн хаклӑ, мӗн ну, мӗнле каламалла, ҫав истори тӗлӗшӗнчен, ҫав халӑх ҫынсенчен. Вера Кузьминична паян ҫырса хӑварман пулать ҫаксене. Тен, эпир нумайӑшне пӗлместӗмӗр те. Эп калапӑр Вера Кузьминична ҫакӑн пек мӗн тери хитре, сӑпайлӑ хӗр пулнине, вот ҫамрӑк чухне ӑна нихҫан сӑн ӳкерчӗкне курман унта. Халь те вӑл ҫавӑн пек мӗн тери хитре. А унта чӑнах та вӑл такая ҫап-ҫамрӑк, паллах, Петр Петровична юратмасӑр пулма пултарайман шутласа хуратӑп. Ҫавнашкал, ну, чӑнах та нумай ҫӗнӗлӗх хамшӑн эпӗ тупрӑм ҫак кунсенче. Вӑл пирӗн халӑх историйӗ, пирӗн пурнӑҫ. Пирпе пӗрле Вера Кузьминична паян пулнишӗн эпир савӑнатпӑр. Ҫакӑнта ҫакӑн пек кӗнеке ҫырма пултарнӑшӑн тав тӑватӑп. Хисеплӗ Вера Кузьминична, сире эпир ҫав Ян Ян Нӑрвашри Нӑрвашри ҫӑлкуҫӗнчен тапса тӑракан шыв пек таса сывлӑх сунатпӑр. Юман пек ҫирӗп пулӑр, ҫӑка пек яланах ҫавнашкал илемлӗ, сӑпайлӑ пулӑр. Тулли уй-хирти ыраш тулли пек яланах сирӗн пурнӑҫ пулӑр. Тавтапуҫ, Геннадий Николаевич. Питӗ пирӗн пӗрлехи калаҫӑва ҫӗнӗ пайӑрсемпе пуянлатрӑр. Тавтапуҫ. Сӑмах парас килет чӗлхе пӗлӳ докторне Николай Иванович Егорова. Вӑл пирӗн хушӑра питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ. Пӗтӗм тӗнчери турккӑ чӗлхин пӗрлӗхӗн хисеплӗ Николай Иванович Егоров. Турккӑлла та саламлама пултарать, ытти тӗрӗк чӗлхисемпе те. Кузьминична саламласа сӑмах каларӑмӑр пулин те кӑҫал. Каламалли купла чухне темӗн чухлех те хӑйне курсассинче те вӑтанап тем таҫти ҫухалса пӗтес сӑмахӗсем хумханнипе пулин. Ӗнтӗ тӗрӗссипе Вера Кузьминична пире вуламан чӑваш литератури халь тата хамӑра вулама хитре кӗнеке ҫырса пачӗ. Пултарулӑх ҫитернӗшӗн, вӑй-хӑват ҫитернӗшӗн тав сире. Тав сире театршӑн, театр тӗрӗссипе вӑл хальхи вӑхӑтра сирӗн ҫинче тӑрать тесессӗн те Тав сире шут тӑрӑслӑ, кӑмӑллӑ, хитре кӗнекешӗн. Халех пӗтӗмпех вуласа пӗтереймерӗм те, паян кӑна илнӗ кӗнекене те вулама пуҫларӑм та хӑпма ҫук кӗнекинчен. Хӑҫан та пулин ку кӗнеке пирки сӑмахӗсене, ӑслӑ сӑмахсене ытларах ҫынсем калӗҫ. Эп сире сӑмахпа мар, тайма пуҫӑмпа тав тӑватӑп. Вера Кузьминична пирӗн хушӑра сирӗн сцена ҫинчи ӗҫтешӗр Геннадий Медведев. Чӑваш Республикин тава артисчӗ Геннадий Медведев. Хӑй хӑш чухне вӑл хӑйӗн ҫумне заместителе ярать кунта. Паян хӑех мӗнле Шухӑшласа итле ларатӑн та чун савӑнать. Вера Кузьминична, эсир пурришӗн, эсир ҫавӑн пек ҫын пулнишӗн, сирӗнтен ҫамрӑкрах артистсем, эпир чӑваш театрти артистсем, сирӗнпе пӗрле пире ӗҫлеме Турӑ пӳрнишӗн эпир тӗлӗнмелле телейлӗ ҫынсем. Сирӗн пек ҫын вӑл республикӑра лайӑх артистсем нумай, урӑх ҫук та. Эсир пирӗншӗн кашниншӗн анне. Эсир пирӗншӗн кашниншӗн тус-юлташ. Сирӗнпе хуть темӗн ҫинчен те калаҫма пулать. Тата тепӗр япала. Тӗлӗнмелле пысӑк уяв паян, чӑнах та. Ҫакӑн пек хаклӑран та хаклӑ ҫын ҫинчен ҫакӑн пек кӗнеке тухни вӑл мӗнле пысӑк япала. Ӗлӗк эпир ача чухне кунта асӑнчӗҫ ӗнтӗ Борис Алексеев ҫинчен, Ольга Ивановнӑсем ҫинчен, Таня Юн ҫинчен артистсем ҫинче кӗнекесем пурччӗ. Эпир вӗсене каҫҫа кайса вулаттӑмӑрччӗ. Ҫак кӗнеке те вӑл кашни ҫемьере, кашни шкул ачин сӗтелӗ ҫинче выртмалли кӗнеке. Ҫапах та шел, пин экземпляр кам валли вӑл? Кам валли вӑл? Ҫавӑнпа та ӑна ман шутпа ытларах библиотекӑсене памалла. Вӑл кашнин аллинче пулса кашни театра юратакан, чӑваш халӑх искусствине юратакан ҫын унпа паллашма пултартӑрччӗ. Тата тепӗр япала та каласа хӑварас килет. Мӗнле йывӑр, сумхахлӑ, тӑнкӑл-танкӑл ҫулпа йывӑррӑн тухрӗ ҫак кӗнеке. Ҫакӑн пек Вера Кузьминична пек ҫынсем ҫинчен, хӑйӗн ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке ҫакӑн пек тухмалла-и вӑл? Эпир кӑштах чухӑн пулӗ чун тӗлӗшпе. Тен, лайӑх мар та калатӑп. Вера Кузьминична тӑрӑшмалла-и ҫакӑн пек кӗнеке кӑларас тесе? Пирӗн тӑрӑшмалла. Ун йӗри-тавра чупса ҫӳремелле Вера Кузьминична йӗри-тавра. Айтӑр-ха сӗнни ҫинчен ҫак пек япала тӑвар, айтӑр-ха альбом кӑларар, айтӑр-ха кӗнеке кӑларар, эсир тытӑм пӗрре тесе. Пӑртак музыка тӗлӗшпе каласан мино ҫине пуҫ чакарӑмпа, ҫавӑнпа та эпӗ сире халь Чечен вӑрҫинче вилнӗ салтакӑн монологне вуласа парасшӑн. Я убит под Бамутом, а мой друг Бедино. Как Иисусу воскреснуть нам уже не дано. Так скажите мне, люди, этот смертный час, кто послал нас, мальчишек, умирать на Кавказ? В 41-м мой дед уходил на войну за советскую власть, за родную страну. Ну а я за кого? Пал в смертельном бою. За какую державу? За какую страну? Ты прости меня, мама, что себя не сберег. Нас лежит очень много у кавказских дорог. И еще тебе, мама, об одном попрошу. Всем народом судите, кто затеял войну, кто отдал тот приказ нам в своих же стрелять и послал на Кавказ в 20 лет умирать. Вера Кузьминична. Театр манӑн пурнӑҫӑм кӗнекене кама пулӑшаканӗсенчен пӗри Александр Рашкин пирӗн хушӑра ларать. Александр Николаевич Тархасшӑн курсамӑрччӗ кунта пирӗн ҫине курас килет, пирӗн сирӗн ятпа Вера Ильиничнӑпа пӗрле алӑ ҫулас килет, мӗншӗн тесессӗн эсир йывӑр вӑхӑтра, кирлӗ вӑхӑтра ӑнланса илсе пире пулӑшас ҫул ҫине тӑнӑ ҫавӑ питӗ пархатарлӑ туйӑм. Тавтапуҫ сире. Асӑрхаттарас пулать, сӑмах парас тесе. Асӑрхаттартӑм. Ну, хаҫатра ӗҫленӗ чухне, ун чухне вӑл коммунизм ялав ятлӑччӗ. Халӗ Хыпар пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вот ӗҫленӗ культура, литература, искусство ятлӑ теперь пай. Вот ҫав вӑхӑтра Вера Кузьминичнӑпа пирӗн паллашма, ҫывӑхрах паллашма май килнӗччӗ. Астӑватӑп-ха, Кирилл Кириллов, пурте пӗлетпӗр, йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Ун чухне пытарма кирлӗ мар ӗнтӗ, парти вӑхӑчӗсем, хаҫатӑн хӑйӗн стилӗ пулнӑ ӗнтӗ, ҫапларах сӑмах ҫаврӑнсем те ҫырмашкӑн. Ҫӗнӗ ҫул номерӗ валли эпир Кириллпа ҫавӑн пек ятарласа торт туянтӑмӑр, Вера Кузьминична пӗлтерсе патӗнче хӑнара пултӑмӑр. Вӑл питӗ лайӑх кӗтсе илчӗ, чӑннипех те чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн питӗ ҫак кӑмӑлӗ ҫавӑн чухнех палӑрчӗ ӗнтӗ. Ахальтен мар вӑл амӑшӗ рольсене питӗ, ну, мӗн каламалла, урӑх артистсем тен выляймаҫҫӗ те пулӗ, ҫавӑн пек вылять вӑл. Вӑл чунра пур ӗнтӗ вӑл, юнра, чунра пур япала. Вот пирӗн интервью пичетленсе тухрӗ. Ун чухне Хӗрлӗ хӑма тесе Хӗрлӗ хӑма ҫине те вӑл материала ҫаврӗҫ темелле те ҫакса хучӗҫ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн тата ытларах Вера Кузьминичнӑн ҫак театрти рольсене вот ҫак ну, вӑхӑтсем иртрӗҫ ӗнтӗ. Кунта каларӗҫ-ха, чӑннипех те ҫакӑн пек кӗнеке вӑл тахҫан-тахҫан тухмалла пулнӑ ӗнтӗ. Вот пирӗн чун тавралӑхӗ пирки каламалла, укҫи-тенки те пурах пуль ӗнтӗ вӑл, тӗрӗссипе каласан, чӑваш халӑхӗ те икки пулмасть. Вот тем ҫитсех те пӗлеймест пуль ӗнтӗ пире, вот мӗнле калас пулать. Вара, ну юрать, вӑл япаласене паратпӑр. Калаҫ, кунта ку Нумай та пулӑшман тӗрӗссипе каласассӑн. Вӑл каламалла тен, спонсорсемпе тумалли ӗҫ те мар пуль тепӗр тесен. Ӑна вӑл патшалӑх шайӗнче, вот каларӗҫ кунта, вӑл ятарлӑ планпа, ятарлӑ программӑпа пулса тухмалли япаласем пек ӗнтӗ ҫакӑн пек чӑвашӑн халӑхӑн чаплӑ хӗрӗ ывӑлӗсене халалланӑ кӗнекесем кӑлармашкӑн. Вот. Вот чӑннипех те ҫав пек сӑмаха вӗҫлесен те вот халӑхӑн ҫакӑн пек чаплӑ ҫын, ҫыннӑмӑр пурришӗн, чаплӑ артистка пурришӗн эпир мухтанма тивӗҫ. Вера Кузьминична нумай-нумай ҫул пурӑнар, сывлӑх пултӑр, турри пулӑшса пытӑр. Вера Кузьминична сире питӗ пӗлтерме кӑмӑллӑ. Хӑвӑрах та пӗлетӗр ӗнтӗ, пурпӗрех тепре калас килет, сирӗн хыҫҫӑн ӑру хыҫҫӑн ӑру театр ӑстисем, хамӑр ӑстасем ҫӗкленсе пыраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче те сирӗн ӗҫе вӗренсе, хӑнӑхса пыракансем пур. Иван Иванович Иванов ертсе пынипе унта театр студийӗ ӗҫлет, халь ҫав студире вӗренет. Хура-хур урамра, Роман урамра, Роман на хула, Роман хуртан хӑраман. Хӗвел йӑл-йӑл кулчӗ, пӑхрӗ кантӑкран, Верук аппана вӑл курчӗ, савӑррӗ кӑмӑлтан. Тӑхӑнчӗ, тумланчӗ, Верук аппа васкаса театра чуптарчӗ, савӑнса кулса. Потому что пире Надежда Мефодьевна Кириллова калама вӗрентрӗ. Салам сире салма пек. Кукӑр алтан хӳри пек. Эп, чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине. Юратап сӑвва, юратап, купӑса та кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та, вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем парсам, Пӑлхавлӑ чунӑма пар чӑнлӑх, савӑнӑҫ, илем, пар ирӗк ҫутӑрах ҫунма. Хыпса ҫунан ҫӗршывӑма чӗлхем, сикет те ҫумӑр пар. Хӗвел йӑм панӑ сывлӑма мана та пӗр кунлан сунтар. Сӗткенӗпе шӑварӑнса шаланкӑ евӗр ҫӗклем, ҫӳлте ҫӑйхавлӑн ярӑнса этемшӗн савӑнӑҫ чӗнем. Чӑвашра вӑрман та чӑвашла ташлать, Шӑпчӑк та юрлать кунта чӑвашла. Сассӑм пин чӗлхеллӗ халӑх хушшинче Янрать хавассӑн, уҫҫӑн чӑвашла. Сӑпкари ача та пулчӗ чӑвашла, Хурӑнпа йӑмра кӑмӑллӑ йышра. Ыр телей пилленӗ аслӑ ҫӗр ҫинче Пурӑнма ҫуралнӑ пурте пӗр йышра. Чӑвашра вӑрман та чӑвашла кашлать, Шӑпчӑк та юрлать кунта ав чӑвашла. Пин чӗлхеллӗ халӑх хушшинче Калаҫса ҫӳретӗп эпӗ чӑвашла. Кӳлме пӗлес пулать, кӳлме пӗлес пулать, анчах мар. Кӳлме пӗлес пулать, тытма пӗлес пулать, унсӑрӑн ҫулне ҫухатать. Георгий Иосифович Федоров профессор. Эпир университета сире валли пысӑк салам илсе килтӗмӗр. Пӗтӗм коллектив ректор та ятарлӑ хушса ячӗ ҫапла ыр сунӑмсем каласа. Ман хам сӑмаха пуҫлас килет Андрей Геннадий Николай Терентьев каланинчен. Эпир тет ҫав чухне чатӑртаттарса чупса ҫӳренӗ ҫырмасем, ҫӑлкуҫсем кунашкал хитре. Ҫав ҫӑлкуҫсем мана ҫапла хастарлатса Атӑл хӗрне илсе килчӗҫ. Атӑл ҫулӗ ялтан пуҫланать пулмалла ӗнтӗ. Сиктӗрме ҫулӗ, Тӑвай ҫулӗ, мӗнле хитре Алексей Александрович каланӑ шухӑш мана ҫав тери килӗшрӗ. Кун пек ҫемье урӑх республикӑра ҫук пирӗн Чӑвашра, терӗ. Ытти ҫамрӑк каласшӑн. Хусанкайсен ҫемйи чӑваш ҫемйин наци идеалӗ. Пирӗншӗн тав. Мӗн каласшӑн эп тата? Ҫав актер пуласси пӗрре те ҫӑмӑл ӗҫ мар тет. Миҫе ҫын шӑпине ӑша хывса, макӑрса, савӑнса, кулса, асапланса, ҫавна чӗре витӗр кӑларса сӑнар калӑплама мӗнешкел аслӑ чӗре кирлӗ. Эп сире тав пысӑк чӗрешӗн. Вӑл кӑна-и? Ҫын шӑпи вӑл Унтан килсе хывӑнса пымасть. Ҫак кӗнеке ҫырӑнни пӗрре те ман шутпа апла-капла сиксе тухнӑ пулӑм мар. Актер тени ҫыннӑн шӑпи хӑйне евӗрлӗ ун. Писатель вӑл кӗнеке ҫырать те ун ҫырни упранса юлать. Сӑвӑҫ картина ӳкерет те ун упранса юлать. Актер малтаншӑн мӗнешкел хитре чунне, вӑйне парса сӑнар калӑпласа ӳкерет те ӑна телевидени ӳкермесен, ӑна кино ӳкермесен ҫухалать. Ҫавӑнпа ҫак кӗнеке ҫырӑнни тӗлӗнмелле хитре парне пирӗншӗн. Тав сире, Вера Кузьминична, ҫав кӗнекешӗн. Вера Кузьминичнӑна палласа ҫак кӗнекере темиҫе сӑвӑ пичетленнӗ. Пӗрне анчах вуласа пӑхар-ха. Ҫыраканӗ Николай Кармин. СССР халӑх артисткине Вера Кузьминична Кузьминана тесе ҫырнӑ. Ҫулсем иртсессӗн те чӗре вунҫиччӗре. Анчах тӑнлавсене тем шуратать сӗре. Тен, кунта ҫулӑн чаршавне сире-сире шыранӑ сӑнарсем ҫывратман сире. Пӗр савӑнӑҫ, пӗр хурлану кӳре-кӳре шӑпа мӗскер кӑна кӑтартмасть пире. Анчах пӗлетӗп эп, ҫак ҫутӑ тӗнчере эсир хӗвел пекех Верук аппа пӗрре. Вӑрӑм та мар сӳтӗ, анчах та шухӑшне пысӑк шухӑш каласа Халь сӑмах ыйтрӗ кунта ҫыру ячӗ, педагогика колледжӗ ячӗпеле кунта вӗренет-ши, ӗҫлет-ши ӑна ҫырма. Тархасшӑн сире сӑмах педагогика колледжӗ. Эсир ӗҫлетӗр-и унта, вӗренетӗр-и? Тухӑр кунта ҫакна. Халех килет. Пуҫлӑ сӑмах. Эпӗ сире кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑн итлетпӗр. Вера Кузьминична сире саламлаҫҫӗ хӗрӗр тархасшӑн. Халех килет. Сире мӗнле чӗнеҫҫӗ? Афанасий Ваня. Афанасий Ваня. Тӑвай районӗсем халь те эсӗ? Элӗк. Хӑш ялсем пулатӑр? Туривыл. А, Туривыл халӑхӗ вӑл яланах театра питӗ юратнӑ. А мӗн чухлӗ тата унта писатель Александр Артемьев ентешӗ Вера Кузьминична. Пӗррехинче унта эпир Элӗке карӑмӑр та Туривылта Туй сикет ятлӑ поэма тӑрӑх ӗнтӗ вӗсем хатӗрленӗ инсценировка. Астӑватни эс ӑна? О, мӗнле пӑхса Туривылсем саламлаҫҫӗ. Педагогика колледжӗнче вӗренет Аня ятлӑ хӗрача. Хисеплӗрен те хисеплӗ. чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ хӗрне, ҫакӑн пек паха кӗнеке авторне чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Тӑван халӑхӑмӑр юратӑвӗ сире яланах вӑй-хал парса, чӗрере ӑшӑтса, пурнӑҫӑра ҫутатса тӑтӑр. Шел пулин те, хальлӗхе кӗнекере тытса вуласа та кураймарӑмӑр. Анчах та ҫитес вӑхӑтра ӑна алла илсе тимлесе вуласа тухатпӑрах. Тавтапуҫ сире, юратнӑ Вера Кузьминична. Салампа чӑваш ҫамрӑкӗсем, пулас учительсемпе воспитательсем. Кӗҫех эпир сире хамӑр пата колледжа чӗнетпӗр. Пырасса шанатпӑр. Аня тата пуҫ. Тури вылсене пурне те салам калӑр, юрать-и? Киле кайса. Пире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, Атнер Петровича сӑмах памасассӑн, ӑна калаҫтармасассӑн, ҫылӑх пулнӑ пулӗччӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та калаҫтарас, халӑх умне, трибуна умне кӑларас, Атнер Петрович тархасшӑн. Ырӑ ҫыннӑмӑрсем, Авалхи Рим ҫынсем калашле, Хабенс суо фата либелли, кашни кӗнекен хӑйӗн шӑпи, ку кӗнекен, паллах ӗнтӗ, хӑйӗн шӑпи. Тахҫан хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ентеш Александра Романова ҫырасшӑнччӗ аннесенчен кӗнеке. Ну, вӑл тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, халь ҫук-ка вӑл. Кӑҫал 80 тултарать. Сӑмах май каласассӑн, июнь уйӑхӗнче. Вот. Анчах та унӑн ӗҫӗсем, унӑн ҫырӑсем кунта пур. Ну, кӗнеке тӗпрен илсессӗн ҫичӗ сыпӑклӑ. Эпир халь кӗнеке витӗр тухрӗ, тухнӑ ҫынсем ӗнтӗ, ӑна хатӗрленӗ ҫынсем ӑна пӑхмасӑр тенӗ пек пӗлетпӗр ӗнтӗ ҫав. Кашни йӗркене, кашни мӗн сӑмахне вуланӑ, ну, тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ытти-хытти. Кунта издательство ҫук. Хамӑр шутпа ырӑ ҫынсем, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем Геннадий Васильевич пек, Александр Брашкин пек, чап пуҫлӑхӗ Микулай Лукьянов ларать кунта кӑҫал та. Тата ытти, ытти нумай ҫынсем, вӗсем кунта хӑш-пӗрисем ҫук, кунта вӗсен ячӗсем пурин те паллах пур. Вӗсене тав сӑмахне каланӑ. Ну, халь вӗсене кунта каласа тӑмастӑп. Вот вӗсем пулӑшнипе мул, нухрат мӗн енӗпе вот вӑл кун ҫути курнӑ. Тавах. Хӑй вӑхӑтӗнче, ман шутпа, ҫапах та ну, театр паллах ӗнтӗ, пурнӑҫ те кӗретӗпӗр пӗр енчен, тепӗр енчен чӑваш интеллигенцийӗ урӑхла пулнӑ, тен, вот кунта калӑпӑр, спектакльсем ҫырнисем хушшинче, унта ҫыракансем хушшинче паллӑ писательсен ячӗсем Леонид Агаков, Алексей Талвир, Калган, Максим Кошкинский тата ыттисем вӗсем Хветӗр Агивер, тата Лаврентий Талеров ӑна асӑннӑ Юрий Семенович, тата ыттисем те пурте ҫырнӑ. Халь тӗпсӗр урӑхларах ушкӑнсемпе пурӑнатпӑр писательсем хӑйсем, театр ҫыннисем хӑйсем, ӳнерҫӗсем хӑйсем майлӑ. Ну, тен, хальхи вӑхӑт палли темелле, палӑрӑм-и, ҫавӑн пек, ну, Унта вӗсене пурне те пӗр ҫӗре ҫак пысӑк актриса тавра пуҫтарма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ вӗсен ҫырнисене. Ҫичӗ сыпӑклӑ кӗнеке, унта ҫичӗ сыпӑк пӗтӗмпе малтан актриса ҫинчен ҫырнисем, кайран урӑх спектакльсене хакланисем, унта чи юлашки автор вот шӑпах Саша Брашкин туса тухать унта. Ҫак ҫыракансенчен ну, ун чухне вӑл хаҫатра ӗҫленӗ ҫын. Ӳнерпе вӑл халь те ман шутпа итлесине пӑрахман. И палӑртать хӑйӗн ӗҫӗпе те, хавхаланӑвӗпе те. Анне хӑй ҫырнисем, хӑй ҫинчен, хӑйӗн вӗренекенсем ҫинчен Михаил Михайлович Тарханов, унӑн чи аслӑ вӗрентекенӗ. МХАТ актерӗ, СССР халӑх артисчӗ ҫав вӑхӑтра Мускавра чӑваш культурине ертсе пыма ну, ирӗк май пулнӑ ҫакӑ вӑл ертсе пынӑ, он чи юлашки студи пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Мария Николаевна Орлова, Олег МХАТ артистки, тата ыттисем те унта, Дмитрий Данилович Данилов, хамӑр ентеш коллег, Тӑвай ҫынни, вот, Галина Дмитриевна Данилова, унӑн та ҫыннисем кунта пур, унӑн хӗрӗ, вот, халӗ пурӑнать вӑл, Турра шӗкӗр. Вӗсем, аслӑ ҫынсем, вӗсем ҫак ҫамрӑк яш-кӗрӗме, артиста вӗренме кайнӑ яш-кӗрӗме ӑс-тӑн панӑ, чӑваш чӗлхине, актер ӑсталӑхне вӗрентнӗ. Вот вӗсем кунта пурте пур. Ман шутпа, унта ну, аса илӳсем паллах ӗнтӗ. Кусакра пӗрле Вита Ваҫлейӗ ҫак вӗренекенсем пирки ӗҫтешӗрсем пирки аса-илнисем кунта пурте ҫак кӗнекере пур вӗсем. Поэзи халалӗсем уйрӑм тӗрлӗ вӑхӑтра. Вот кунта Анатолий Федорович Калилозапа хӑйӗн сӑввине Мельпомен Вот тогда Алексей Кисельов сӑвви те, Раиса Армин те, Геннадий Николаевич Айхин те, Георгий Ефимов та сӑввисем кунта пур, тата ыттисем кунта. Ну, ҫаксем вот калӑпланса тухнӑ ҫак кӗнеке. Ну, вулакан курать, вулакан ҫак кӗнекене тытса вулать, кунта курмалли те пур, версия нумай питӗ. Кунтикисем те, кунтикисем те рольсенче, пурнӑҫра, таҫта. Пак кунта актриса сӑнарӗ театрӑн витӗмӗ тейпӗр хальхи чӑваш шкулӗнче пурӑнать кунта ман шутпа. Тав пурне те пулӑшакансене чи малтан, паллах ӗнтӗ, ҫак кӗнеке кӑларма пулӑшакансене. Йывӑрлӑхӗ ӑна тытса вуламалла, пӑхмалла. Ман шутпа кунта темскер пур пек. Тавах сире. Мана хисеплесе килнӗ юлташсене пурне те питӗ пысӑк тав. Уйрӑмах халь спонсорсене тав тӑвасшӑн. Кунта Геннадий Васильевич ларать, кунта Ӑврашкин ларать, кунта хамӑр ентеш пуҫлӑхӗ Иван Егорович пур. Мускавсем пулӑшнӑ. Куна питӗ нумай ҫын пулӑшнӑ. Кунта икӗ страница ҫырса пӗтернӗ, кам мана пулӑшни. Пурне те тав. Ҫавсем пулӑшман пулсан ку кӗнеке тухмастчӗ. Пуҫ таяс килет. Тавтапуҫ сире. Чӑваш ӑнланнӑшӑн спонсорсене калап. Чӑваша ӑнланнӑшӑн, чӑваш халӑхне юратнӑшӑн унсӑрӑн вӑл тӑваймасть кӗнеке. Халь пирӗн хамӑр Тӑвайӗнчи тепӗр юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйсен сӑмахне каласшӑн. ҫын ҫырӑнчӗҫ. Тата пирӗн уйӑрса панӑ вӑхӑчӗ иртсе карӗ. Ҫавӑнпа та калас сӑмахсене хамӑрӑн уявӑмӑрӑн иккӗмӗш пайӗнче каламалла тӑвар пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Хирӗҫ мар эсӗ? Хирӗҫ мар. Апла пулсассӑн иккӗмӗш пайӗнче тӗл пуличчен. Хисеплӗ Вера Кузьминична, сирӗн тала нумай-нумай пуян пулнӑшӑн савӑнса, хамӑр ҫемье ӑшӑ чунпа сире хисеплес тесе кашни ҫул ҫумне ҫул вернӗ парне Пек туса панӑ Витя, шӗвекне мӗнлине Ырӑ тӑвансем! Тытмасассӑн черкке, пулаймасть йӗрке. Саламлар Вера Кузьминичнӑна, ҫавӑрса хурар ҫак япалана. Майларӑмӑр. Вера Кузьминична, кӑшкӑрса сас ҫитерейместӗп. Мана шӑппӑн кала та. Кам илтеет, сире ҫакӑн пек кӗнеке кӑларма вӑй ҫитнӗшӗн, сывлӑх ҫитнӗшӗн. Ҫавӑн пекех Хан пулӑшнӑ. Эп, эп шутланӑ тӑрӑх, ку пӗрремӗш кӗнеке. Ку сӑмаха никам та каламарӗ. Иккӗмӗш кӗнекене кӑларчӗ. Ыттисем сире ҫинчен. Аха. Килӗшетпӗр-и? Килӗшетпӗр. Эпир вара ҫав кӗнекен иккӗмӗш кӗнеке кӑларнӑ ӗҫте вара. Чӑнах та шутлӑпӑр, ӑна мӗнлерех кӑларасси пирки. Тен, эсир унта уҫӑ юманпа мар, тата урӑх юлӑшпа юнашар тӑрса кӑларатӑр. Ҫавӑнпа та ман сире ҫав тери тав сӑмахне калас килет. Эп хам енчен тата та сире пулса шуҫрӑм. Эс пулӑшмасан, хӗтӗртмесен, те пулмасть. Е вара хӗтӗртекен Тавтапуҫ. Хӗтӗртекенни Ой, мӗншӗн спонсор, спонсор мӗншӗн тупса пачӗ? Миҫе спонсор тупса пачӗ? Юрий Семенович, эп сӑмах каларӑм илтӗр-и? Унтарах килсе ҫиер-ха, хырӑм выҫнӑ вӗт-ха сир. Акӑ, тарелка, мӗн кирлӗ веҫ. Иккӗмӗш кӗнекене ҫырмалли сӑлтавӗ те пулать, материальнӑй тума пулать. Кӗнекешӗн! Кӗнекешӗн. Лукьянов, Канаш районӗ. Вера Кузьминичнан каллех телефонӗ халӗ калаҫтарма памасть, иккӗмӗш хут сӑмах парать. Чарас ҫавна. Шанчӑ. О, шан, шантӑр. Сӑмах шӑрантӑр. Николай Егорович. Николай Егорович, сире сӑмах. Эп вызывай сӑмах каламас. А мӗншӗн ӗҫмеллине кала. Унта сас ӳкрӗ, сас ӳкрӗ. Ҫавна пӑруласа кӑларса, пӑруласа. Кузьминична. Пожалуйста. Демеште. Сире ҫавӑн пек мӗнле каламалла? Кӗнеке ҫавӑн пек кӗнеке тухни ман шутпала чӑваш нацийӗн чаплӑ пӗлтерӗшлӗ. Вот пирӗн ҫавӑн пек кӗнеке тухнӑ кӗнекесем тухмалла та пулнӑ, и ҫавӑн пек кӗнеке тухмалла ҫынсем тухмалли ҫынсем те нумай пулнӑ. Вот, вот ҫавӑн пек. И кунсӑр кӗнекесем и ҫавсене ҫавӑн пек ҫынсене пулӑшакансем те пулса Барысың, барысың, барысың. Кармашек кунталла, кармашек, кармашек кунталла. Ак тӑвансем, Гитлер, пирӗн умра чӑваш халӑх артисчӗ Владимир Семенов хӑй. Сӑмахсӑр ӗҫни вӑл, ӗҫкӗ Ҫула май пӗр виҫӗ сӑмах каласах пымалла. Вӑл ӗлӗкхи йӑла пирӗн, асатте-асатте асаннесен. Эп мӗн каласшӑн? Ҫав ырӑ сӑмахсем пит нумай каларӗҫ. Эпӗ тепӗр хут вӗсе каласшӑн мар, катепле. Унта ҫанта тупмаллинче пӗр пай пур. Вера Кузьминична театрӑн амӑшӗ тесе ҫырнӑ. Эп пӗлет-и, унта пирӗн театртан ывӑлӗсем пит нумай. Эп ҫав ывӑлӗсенчен пӗри. Ҫавӑнпа та хӑть кунта кӗрекере тӑнӑ чухне юнпа юнашар тӑрса ик сӑмах каламан пулсассӑн мана ҫылӑх пулатчӗ. Шеп мӗн каласшӑн? Вӑрӑм каласа кайӑр мар. Кӗреке вӑл пуян, кӗреке чӑнах та питӗ пуян, аннеҫӗм. Ҫавӑнпа та кӗреке малалла кайтӑр шавласа, питӗ шавлӑ. Вера Кузьминичнӑн чунӗ ҫавӑн пек те, ҫавӑн пек те кӗреке те питӗ шавлӑ. Эп кӑсасе чартӑм те, каҫарӑр. Эп мӗн каласшӑн? Ман малашне те эпӗ халь хам та аслӑланса пынӑшӑн аслӑ ачирех пулса малалла ҫав пек пӗрле вылясчӗ анне ҫумӗнче. Вӑл пирӗн ҫав пекех тата нумай-нумай пирӗн аннесен рольсене пӗрле вылятӑр. Унӑн сывлӑхӗшӗн! Ура! Молодец! Ой, молодец! Ну, молодец! Фирма хуҫи, пит нумай ун укҫи, саламлать. Хисеплӗ хӑнасем, Верукапи ман тӑванӑн пулнӑ ячӗпе сире хисеплӗ хӑнасем тесе хисеплесшӗн. Эпӗ тӑван пулнӑ енӗпе Верукапине мӗн пӗчӗкрен пӗлеп. Анне калать, радиора вот Верукапи калаҫать тет. Верукапи пирӗншӗн ҫӑлтӑр, пирӗншӗн чи хисеплӗ ҫын. Тата Тата эпир Верукапи ҫинчен эсир курнӑ сцена ҫинче ҫеҫ мар, тата ӑшшине те пӗлетпӗр, мӗнле усӗн амӑшӗсем пурӑннӑ, амӑшӗн ашшӗсем, ашшӗсен ашшӗсем. Ҫавӑнпа Верука питӗ нумай хетлӗ пурнӑҫ ирттернӗ сире ҫакӑн пирки кӑшмана каласа парасшӑн. Верук аппин амӑшӗ питӗ пысӑк ҫын пулнӑ, питӗ вӑйлӑ вӗреннӗ ҫын вӑйлӑх ҫинче. Ӑнланнӑ, Чӗмпӗр гимнази пӗтернӗ ун амӑшӗ. Ку вӑхӑтра гимназине ахаль ҫынна йышӑнман, ӑнланатӑр пуль. Гимнази пӗтернӗ хыҫҫӑн Хусанта академи духовнӑй пӗтернӗ. Ун хыҫҫӑн революци пуҫланнӑ. Ун чухне мӗнле ҫамик пысӑк вӗреннӗ ҫынсене мӗнле ҫапса хушнӑ. Ӑнланатӑр. Питӗ психический травма, психологический. Пӗтӗмпе ҫав япаласем Верук аппине ҫинче. Ун ӑшӗнче сире уҫҫӑн каламан пулсан та Верук аппи пӗтӗм чун-чӗрепе, пӗтӗм юнӗпе чӑваш халӑхшӑн ӗҫлет. Мӗншӗн тесен ӗлӗкех революцинчен тахҫанах ӗҫлеме пуҫланӑ ҫав ӗҫе. Ҫавӑнпа ахальтен мар сцена калать. Ҫут ҫунтарнӑ пире, ватнӑ пире, хӗснӗ пире, ҫапнӑ пӗрле. Ҫавӑнпа ҫапах та эпир пулнӑ пур пулатпӑр. Ахаль каламан, вӗсем куҫҫульпе макӑрса, тарӑхса, савӑнса каланӑ. Ҫавӑнпа Верукапи пирӗн ҫын ҫӑлтӑр. Ҫавах. Папаша, халь пурте аккӑталла пӑхӑр-ха. Вера Кузьминична, ҫакӑнта варрине тӑрӑр-ха. Паянхи кун эсир пирӗн чӑнах та пӗртен-пӗр ҫын. Ҫавӑнпа та эпир пурте сирӗн умӑрта пуҫ таятпӑр. Халь вара малалла ҫакӑн пек. Чарочка моя! Хуняма, ведь хуняма. Тихо! Тихо! Тишина! Тихо! Ну, я, конечно, как мама громко не могу так закричать. И некрасиво. Закричать могу, но это будет некрасиво. Поэтому потише. Буквально два слова хочу сказать. Так рада, что сегодня, что сегодня, что сегодня состоялась презентация книги мамы, да, которую мы все, в которой я тоже немножко участие принимала. Семья так хотели, чтобы к юбилею не получилось. Ну ничего, наконец есть, мы все рады за это, да? Ну, спасибо опять всем, про кого говорила Атнер. В этом деле, как бы это получается, как семейный подряд, Атнер редактор, я набирала, про маму книга, да? Кроме того, еще помогали друзья, это ближайший выпускающий редактор Степанов. А вот книжка, вот где обложка, форзац, это делала дочка моей подружки Юли Тягун. Такая есть, художник-дизайнер. Так что, видите, такая книжка, поэтому она должна быть такая хорошая. Делали все с любовью. Ну, Майя Михайловна, это без Майи Михайловны мы бы это... Мы низкий поклон. Не, не получилось бы вообще. Говорит, что говорить. Самое да, главное, что Конечно. Ну, я хочу о чем сказать. Вот книжка вышла мамина. Я лично думаю, что это не последняя. И почти уверена, что книжку она такую напишет, которая будет интересна не только... чувашам, интеллигенции, вообще всем-всем, в первую очередь молодым женщинам, которые когда-нибудь станут свекровями. Наверное, следующая книжка будет «Пособие для начинающих свекровей». Что делать, чтобы быть в течение 10 лет хорошей свекровью? Я думаю, так будет. А след за ней или из двух, может быть, я напишу. Как важно, когда хорошая свекровь. И как надо вести себя невестке. Давайте за мамино здоровье, чтобы книжка такая вышла.